Wel, noswaith a chroeso i Darganfod. Mae'n braf cael y cwmni chi wrth i ni addoli Duw gyda'n gilydd. Wel ydy, mae'n dymor y rygbi. Wrth i ni gyd fwynhau y chwe gwlad a'r gystadleuaeth fawr. Mae hefyd yn dymor y cennin. Cymraeg iawn, heb anghofio piced y man. A'r cennin Pedr. Bydwch anghofio'r cawl. Dim diolch. Wel, wrth ni gyd fwynhau ein nawdsant, Dewi Sant, mae yna un teulu yn yr eglwys yn daslu i Dewi nhw bob dydd. Dydd Gwyl Dewi hapus. Dydd Gwyl Dewi hapus. Nawr mae ti wedi gyd gyda'i gilydd. So hwnna. Mae ti wedi, helo, Dewi fi, dydd Gwyl Dewi hapus. Helo, Dewi fi. Dydd Gwyl hapus. Dewi. Bron a bod. Helo, Dewi fi, dydd Gwyl... Helo, Dewi fi. Dydd Gwyl hapus. Helo, Dewi fi. A dydd Gwyl Dewi fi. Dewi fi? Dewi fi. Helo, Dewi fi. Helo, Dewi fi. Dydd... Dydd Gwyl hapus. Helo, Dewi fi. Dydd Gwyl Dewi. 6.5 hours later. Remember, Dydd Gwyl Dewi hapus. Dydd Gwyl Dewi. Now do it all again. A mae rhaid ti wneud Hello. yn uchel. Ready? Hello. Helo, Dewi fi. Dydd Gwyl hapus Dewi. Diolch Dewi James. Ydy, mae'n gyfle i ni ddathlu ein Cymreigdod, ond mae hefyd yn gyfle i ni edrych a gwerthfawrogi dylanwad nawdsant Cymru, sef Dewi. Un y sefydlodd ganolfan i addoli ac i weddio lawr yn Sir Benfro. A'r 6ed ganrif, pan oedd e'n fyw, oedd dechrau ar fendith helaeth Duw ar ein gwlad ni. A trwy gyfnod oes y seintiau, y diwygiadau mawr, a'r holl flynyddoedd eraill, mae Duw wedi gweithio nerthol yn ein plith ni, gan godi arweinwyr a Christnogion sydd wedi trawsnewid ein gwlad. Mae'n gyfle i ni fod yn ddiolchgar am fendith Duw, ond mae hefyd yn gyfle i ni weddio am fendith Duw nawr, fel bod eraill yn dod i adnabod cariad Iesu. Ni'n aros yn Sir Benfro heddiw i glywed oddi wrth y parchedig Geraint Mos wrth ei fe drafod un o feirdd enwoca Cymru, sef Waldo Williams. Byddwn hefyd yn clywed stori Gwenan Williams, un o'n plith ni sydd wedi cael blwyddyn anodd iawn, ac un sydd nawr yn rhoi'r vaccines allan i ganodd y bobl. Ond rydyn ni'n dechrau heno gydag emyn sy'n sôn am bwysigrwydd addoli Duw ym mhob tymor, ym mhob tywydd. Pan ddaw'r haul yn wawr i gyd, rho im Iesu.
Wel, ni wedi cael pob tywydd yn ddiweddar, ond fe haul mas yma heddi, eiran mis Ionawr, a wedyn glaw trwm yn Rhydaman penwythnos diwethaf, gyda llifogydd yn effeithio ar rai mannau. Ac yng nghanol y glaw hynny, fe ddath Noa, do fel llawenydd mawr i un o deuluoedd annwyl yr eglwys. Action. Noswaith dda bawb, jyst eisiau dweud helo a cyflwyno i chi aelod newydd o'r teulu ni, Noa Joseph, wedi cael ei eni wythnos yn ôl ar dydd Sul diwetha. Cymro bach newydd a aelod newydd o deulu'r eglwys, a ni'n diolch i Dduw amdano fe, a ni'n diolch i chi am eich gweddiau a bob cefnogaeth, a gofyn i chi barhau weddi amdano ni fel teulu o 6 nawr. Gobeithio bydd e ddim yn hir tan ni'n gallu cyflwyno i chi yn y canal. Wel, llongyfarchiadau mawr i deulu mawr, y Peris, a mae Noa Joseph yn frawd bach i Thomas, Miriam a Iowan, a ni'n dymuno bendith helaeth Duw ar y teulu yn gyfan. Emyn newydd sydd gyda ni nesaf, geiriau gwreiddiol gan Dafydd Job o Fangor ag Aled Myrddin sy'n canu. Rwy'n gweld yn ystlys Iesu, mor ddofn i'r clwyf a wnaed, gan bicell hyll fy mhechod, ac yn y dŵr a'r gwaed. Rwy'n gweld ei aberth drosodd yn marw yn fy lle, a'r rhedaf am y lloches sydd yn ei glwyfau e, a'r rhedaf am y lloches ynddo fe. Troso fi, a cyntau'n mynu dioddau troso fi. Mae farw ef yn fywyd, ei loes yn hedd di drai, ei glafyn at gyfodiad, i edifeiriol rai. Fy ngobaith ymhondemniad, diniwed fab y tîn, a chariad yn gorchuddio fy meiau bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un. Fy ngobaith ymhondemniad, diniwed fab y tîn, a chariad yn gorchuddio fy meiau bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un. Gwennan Williams, yw'r dweud, a dwi'n gweithio fel nyrs. Fel arfer, dwi'n gweithio fel nyrs ysgol pan dyn ni ddim mewn pandemig. A dwi'n ar hyn o bryd yn gweithio yn rhoi y brechiadau Covid i bobl
yn Caerfyrddin ac yn Llanelli, ac ar hyn o bryd y nyrsys ysgol ddim yn wneud eu gwaith arferol, dyn ni wedi cael yn ail leoli i wneud hyn. Pan nath ni gael gwybod bod ni'n gorfod cael yn ail leoli, oedd pawb yn teimlo'n mae hwn yn her newydd mewn ffordd, ond hefyd jyst gymaint o fraint cael bod yn rhan o rhywbeth hanesyddol, rhywbeth oedd yn mynd i newid y byd, rhywbeth oedd yn galluogi ni gael cyfle i gael mynd allan eto a cael, just cael rhyddid a just cael byd normal eto, ac bod ni'n rhan o hynna, oedd hynna'n fraint, a bod pawb wir wedi tynnu at ei gilydd a teimlo fel tîm eto. Mae yna lot o bobl wedi dod trwy'r drysau. Yn y dyddiau cyntaf, oedden ni'n gwneud o'n Glan Gwili, a dwi'n cofio gorfod mynd a crio yn y toilet achos bod fi'n siarad efo bobl oedd wir yn mor fregus. Oedd un ddynes newydd colli gŵr tua 10 diwrnod cyn i fi roed y brechiad iddi. A dwi'n meddwl fi oedd y person cyntaf oedd hi wedi gweld tu allan i'w theulu, oedd hi'n gallu rhannu hynny efo. A oedd na ddyn arall oedd newydd gael diagnosis cancer. A fi oedd y person cyntaf oedd o'n siarad efo am y cancer. Oedd o ddim hyd yn oed isio deud lot am be oedd yn mynd mlaen, achos dwi'n meddwl oedd o mor newydd iddo fo. Oedd o'n siŵr sut i ddelio efo'r peth ei hun, ond oedd o'n deud y pethau yma ac yn llenwi fyny ei hun ac yn ddagreol. Mae bod yn rhan o fywyd rhywun, ti'n rhoi brechiad sy'n mynd i newid popeth, ond hefyd ti'n clywed gymaint o hanes pobl a beth sy'n mynd mlaen yn eu bywydau nhw, a ti'n trio delio efo hynna i gyd. A ti jyst yn trio rhoi gobaith iddyn nhw, ti'n trio gwrando, ti jyst isio iddyn nhw gael cyfle i siarad, ond hefyd ti'n gwybod mae yna giw o bobl tu allan angen cael ei brechu, allai ddim cymryd hanner awr efo un person. Ond ie, jyst y fraint o gael siarad efo nhw a bod yn rhan o'i bywydau nhw mewn ffordd fach. Dwi'n gweld y flwyddyn wedi torri mewn i ddwy ran mewn ffordd. Oedd yr hanner cyntaf, lockdown cyntaf, o'n i dal yn gweithio fel nyrs ysgol, ond yn gweithio o gatre yn gwneud lot o waith ffonio rhieni maith a trio delio efo plant oedd anghenion a pethau, a wneud hynny dros y ffôn a dros y cyfrifiadur. A mor anodd oedd hynny, oedd yn beth da bod fi'n cael bod adre, achos o'n i efo'r plant. Mae nifer yn gwybod yn yr eglwys bod fi wedi mynd trwy tor priodas, dechrau flwyddyn diwetha. Felly, o'n i wir yn teimlo bod Duw wedi rhoid yr amser yna i fi, bron bod lockdown wedi dod, mwyn helpu fi ddelio efo be oedd wedi digwydd i ni fel teulu. Ac i roi cyfle i fi wella mewn ffordd a pwyllo a cael amser i wir siarad efo'r merched, cael amser i greu teulu newydd o 2 ohonon ni, a bod ni angen yr amser yna adre i wneud hynny heb bod fi'n mynd allan i gwaith a bod nhw'n gorfod mynd i'r hwb neu beth bynnag. Felly, nath Duw wir ddefnyddio'r amser yna i helpu fi i ddelio a cael nerth i gario ymlaen efo bob dydd. A wedyn, dwi'n gweld yr ail lockdown fel cyfle i fi allu mynd allan a anrhydeddu Duw a trio helpu pobl, trio efelychu Iesu mewn ffordd yn sut dwi'n gallu rhoi nôl a helpu pobl i wella, helpu pobl jyst i gael gwen ar ei gwyneb. Flwyddyn diwetha, neu dros mwy na blwyddyn, mae wedi bod yn gymaint o frwydr, ond hefyd yn gymaint o fendith cael braint i bwyso ar Dduw fel falle na fydde rhywun yn arferol yn gorfod pwyso. Dwi'n edrych nôl a meddwl, mae'n beth od i ddeud, ond
dwi bron yn falch bod rai fi fynd trwy hynny, achos wedyn dwi wedi cael profi bendith na fydden ni erioed i profi, achos dwi wedi gorfod pwyso mewn ffordd fydden ni erioed i pwyso o'r blaen. Oedd na neb arall i bwyso, oedd na neb arall oedd yn gallu helpu fi efo'r teimladau yna. Mae Iesu yn ddyn, a mae'n dduw, felly mae'n ddyn yn gallu gwybod sut dwi'n teimlo, ond mae'n dduw yn gallu delio efo'r teimladau yna. Felly dwi wedi gallu profi hynny mwy nag erioed o'r blaen. Diolch o galon I ti o Dduw, a'n bod yn gallu troi atat mewn gweddi unwaith eto, gyda'r sicrwydd dy fod yn ein caru, yn gofalu amdanom ac yn ein harwain o ddydd I ddydd. Ni'n diolch I ti am wasanaeth iechyd, am ofalwyr, am bobl sy'n helpu mewn cymaint o ffyrdd. Ni'n diolch I ti am y gobaith mae brechiadau newydd yn dod. Yn diolch I ti dy fod ti yn gweithio trwy bobl a hyn I gyd yn arwydd o thras ac wrth gariadu. Diolchwn I ti wrth feddwl am yr rhai sy'n rhan o'n heglwys leol yma. Diolch I ti am eni Noa Joseph I Bethan a John. Gofynnwn dy fendith ti ar yr un bach newydd yn y teulu ac ar y teulu cyfan. Ar yr un pryd mae yna alar a cholled hefyd gyda galw Ted adre ata ti dy hun. Diolchwn I ti am I nabod ac am yr holl atgofion melys sy gyda ni amdano. Cofia am Cheryl a'r teulu cyfan a chofia am ffrindiau agos I Ted fydd yn gweld I golli. Dadnefol, wrth I ysgolion ddechrau ailagor yma yng Nghymru, a'r plant a'i athrawon yn dychwelyd yn raddol i'w dosbarthiadau, gofynnwn I ti roi arweiniad, doethineb a nerth i'r Llywodraeth, I aelodau'r sir a pheneithiad ysgolion ar sut I wneud hwn yn y ffordd mwyaf diogel ac effeithiol. Gweddion y daw mwy o gyfleoedd eto cyn hir I blant glywed y newyddion da'n Cariad Duw. A hithau ddydd Gwyl Dewi efori. Diolchwn I ti ein tad, bod ein nawdd sant yn un oedd yn dilyn Iesu, ac am I rannu gydag eraill. Ar ddydd pan gofio yn arbennig am ein gwlad, do'n atat I ofyn I ti gofio am Gymru. Rwy'n syched I ni hefyd, fer gwlad, I geisio Iesu fel ein gobaith a'n gwaredwr. Ein gweddi heddi, yw I ti anfon yr ysbryd glân i'n plith unwaith eto i'n bywhau ac mwyn I ni fedru sôn wrth eraill am dy gariad di, a'i bod nhw trwy'r ysbryd glân yn dod I thnabod di hefyd. Yn fwy na dim byd, heno o dad, yma yn darganfod I ni'n diolch I ti am Iesu Grist I hunan. I ni'n diolch I ti am dyroddion I ni. Ond I ni'n dweud heno gyda William Spantacelyn bod yr Iesu yn fwy na'i roddion, hyd yn oed yn fwy na'i ras. Dyma'r un a ddaeth I fyd o bandemig mwyn cadw dynion a merched a phlant ar hoi gobaith. I ni'n gweddio fel hyn yn I enw fe ac mwyn I ogoniant. Amen. Helo a chroeso i'r oedfa, Geraint Môr Stwy, yn wlidog yma yn Shibemfro, ar eglwysi annibynnol Rhywoboth a Berea, a dwy eglwys hefyd gyda'r bedyddwyr, sef Croeso a Harmoni Pen Car. Gadewch ni wrando nawr ar Air Duw. Ar ôl I Judas adil, dywedodd Iesu,
Mae'n amser i mi, mab y dyn, gael fy andradeddu, ac i Dduw gael ei andradeddu drwy beth fydd yn digwydd i mi. Os ydy Duw wedi ei andradeddu yno fi, bydd Duw yn fy andradeddu i ynddo'i hun, ac yn gwneud hynny ar unwaith. Fy mhlant annwyl, fyddai ddim ond gyda chi am ychydig mwy. Byddwch yn edrych amdanau, ond yn union fel y dywedais i wrth yr arweinwyr Iddewig, allwch chi ddim dod i ble dwi'n mynd. Dwi'n rhoi gorchymyn newydd i chi. Carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu'ch gilydd yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n ddilynwyr i mi, am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Wel, dyma ni yn y preselau ros fach o fas mynychlog ddi, yn sefyll wrth gof golofn un o feirdd enwocaf Cymru, siŵr o fod, Waldo. Dwi wedi bod yn pori'n ddiweddar yn llyfr o farddoniaeth gan Waldo Williams, Dail Pren. Falle bod chi'n gyfarwydd ar llyfr. Mae rai cerddi ynddo dwi'n ei cael yn anodd a dweud y gwir, ond eraill yn rhoi pleser arbennig i fi. Cerddi fel Arwein Casmal, Mewn Dau Gau, Preseli, Y Tangnefeddwyr, Beth yw dyn, Cofio a Brawdoliaeth. Ond mae un gerdd yno sydd wedi dal fy nychymig, sef y gerdd Fel Hyn y Bu. Mae'r gerdd o ddiddordeb arbennig i fi am fy mod wedi adnabod rai o berthnasau'r cymeriadau yn y gerdd. Ac am fod y fferm sy'n cael ei henwi yn y gerdd, ond rhyw filltir o Woodstock, y pentre lle gefais fy ngeni a magu. Adrodd hanes Ma Waldo yn ei gerdd am ddigwyddiad doniol iawn rhyw ddydd Sul, pan ath am dro o gwmpas ardal Castell Henry, ger Twfton. Pasodd heibo fferm Pantacabal, a holi'r ffermwr am ystyr enw ei fferm. Gweiddodd y ffermwr ar ei frawd bod dyn od ar y ffordd, ac awgrymodd efallai ei fod yn ysbiwr Almaeneg. Cerddodd y dyn od, sef Waldo, bant. Ond ath y ddau frawd at offeiriad Castell Henry a gysylltodd â'r plisman yn Maenclochog a gysylltodd â'r ungill yn Treletert a bu chwilio mawr am yr ysbiwr. Disgrifiad y gwrthrych, ei ddannedd yn bryn, a'i dafod iaith dyfed ac acen Berlin, ei gerdded yn garcus, rhag ofn yr home guard, a'i osgo fel dyn heb identity card. Erbyn di Mercher, wedd e wedi cael ei ddal ar bwys iad yr ysgol yng Nghasmal. Mae Waldo'n sôn yn y gerdd ym mhob pennill am ei identity card a'r home guard. Wedd e'n orfodol i bobl gario identity card, sef cerdyn adnabod, o ddechrau'r ail ryfel byd yn 1939 tan 1952, 7 mlynedd wedi diwedd yr ail ryfel byd. Ar hyn o bryd, does dim rhaid cario identity card yn y Deyrnas Unedig, ond efallai bydd pethau newid yn y dyfodol. Mae 3 peth wedi fy nharo i o'r gerdd, sef pwysigrwydd cario ID, gwaith yr home guard, a'r cyfrifoldeb i fynd ar y ffôn. Yn gyntaf, yr ID. Dwi ddim yn cario ID gyda fi bob man, ond mae gen i gerdyn yrru gyda llun sydd yn fath o ID. Ond holi fy hun ydw i geraint beth yw dy ID di fel Cristion. Dwi ddim yn cario bathodyn i ddweud fy mod i'n Cristion, na cherdyn ID gyda fy nghrefydd arni. Ond mae'n bwysig dangos pwy ydw i ac i bwyd dwi'n perthyn. Yn ystod ei noson olaf ar y ddeiar, gyda ddisgyblion, soniodd Iesu am identity card, cerdiau adnabod ei ddisgyblion.
Dwi'n rhoi gorchymyn newydd i chi, carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu eich gilydd yn union fel dwi wedi caru chi. Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod yn ddilynwyr i mi, am eich bod chi'n caru eich gilydd. Cariad brawdol yw identity card y Cristion. Dyma orchymyn newydd Iesu, carwch eich gilydd. Mae safon y cariad i fod yn uchel iawn. Rhaid i chi garu eich gilydd yn union fel dwi wedi caru chi. Felly cariad Iesu tuag atom yw'r esiampl. Ond sut allwn ni ddisgrifio ei gariad tuag ato ni? Roedd ei gariad yn gariad aberthol. Roedd e'n gariad drud, costus, costi amser, egni, poen, dioddefaint a marwolaeth erchyll ar y groes. Doedd ddim byd yn chip na'n slick yn ei gariad. Dim byd arwynebol na hunan geisiol. Roedd ei gariad yn wirfoddol. Dewisodd ein caru ni. Nid am i ni yn gyntaf ei garu ef, fe ddechreuodd y cifan, a gallwn fod yn sicr bod yr un sydd wedi dechrau gwaith ynom yn ei gwblhau. Mae ei gariad yn gariad rhagwyddol. Fe'n carodd yn rhagwyddoldeb cyn ein creu. Fe'n ein caru ni nawr ac fe'n caru rhagwyddoldeb. Does dim pall ar ei gariad. Does dim cyfnodau yn ein bywydau pan nad yw'n ein caru. Mae yna gysondeb i'w gariad sydd mor wahanol i'n cariad ni yn anffodus. Mae ei gariad yn gariad cynhwysfawr. Dyma gariad sy'n cofleidio'r ddeiar faith. Cariad heb ffiniau iaith, cefndir, gallu, diwylliant na chroen. Os dyma'r safon i'n cariad ni, rhaid i'n cariad ni tuag at ein gilydd fod yn aberthol, yn wirfoddol, yn barhaol ac yn gynhwysfawr. Y fath yma o gariad sy'n dangos ein bod ni'n ddilynwyr i Iesu. Cariad fel hyn yw ein identity card ni. Efallai bydd ambell un yn codi ei lais, mae rhywun nod ar y ffordd. Ond dim angen i ni boeni am hynny. I fyddhau i orchymyn Iesu i garu'n gilydd sy'n bwysig. Yn ail, beth am yr home guard? Mae helyntion yr home guard wedi cael ei cofnodi'n ddoniol iawn yn y raglen deledu boblogaeth Dad's Army. Pwy allai'n ngofio rwystredigaethau Captain Mannering, synigaeth sir Sergeant Wilson a stranciau doniol Corporal Jones. Oedd yn y bôn, wedi rhywbeth digon anradeddus, urddsol a chyffroes yn y syniad bod dynion we ddim yn mynd dramor i refela, efallai oherwydd natur eu gwaith neu oedran, yn cael rôl arbennig i gadw gofal dros yr ardaloedd gytre, yr home guard. Dwi ddim am foment am i chi feddwl bod Dad's Army yn rhyw fath o prototype i eglwys Iesu Grist. Ond mae'n dweud rhywbeth pwysig am ein cyfrifoldeb ni gyd i fod yn effro i'r hyn sy'n digwydd yn ein gwlad, ac yn arbennig yma i fi yn Sir Benfro, a cheisio gwarchod y gwirionedd yn ein hardaloedd ni. Efallai, na allwn ddylanwadu ar ardaloedd ar draws y byd, ardaloedd pell, ond gallwn fod yn dystion ffyddlon i'r arglwydd Iesu Grist lle rydym. I ni wedi gweld yn y newyddion dros yr haf, hanesion am ymwelwyr yn aros dros nos mewn mannau anghyfreithlon, meysydd parco a lay-bys yma Sir Benfro. Maen nhw'n gadael i sbwriel ar ôl mwyn i'r cyngor ei glirio. Mae ymddygiad fel hyn wedi cythruddo'r trigolion lleol. Wrth gwrs, i ni'n falch i weld ymwelwyr yma yn Sir Benfro, oherwydd mae'r sir yn dibynnu ar gymaint o dwristiaeth. Ond mae'n creu problem pan fydd y bobl sy'n dod yn ymddwyn yn hunanol ac yn frwnt. Mae'r pethau rein.
camper vans mewn meysydd parco a sbwriel mewn lay-bys yn bethau gweladwy, dros dro. Ond beth am ddylanwadau drwg, anweladwy, dieflig hyd yn oed sy'n aros. Creda fod mwy o berygl mewn bobl sy'n dod mewn i sir i fyw gyda'i hymarferion paganaidd na'r ymwelwyr esgeulus. O leia bydd yr ymwelwyr di hyd yn mynd gytre, a'r cyngor yn clirio'r sbwriel tan y flwyddyn nesaf o leia. Ond mae'r dylanwadau wrth Gristnogol yn fwy o fygythiad. Yn dechrau parcio falle yn y lay-by, lawr y feidir, yn yr ardd gewn, mewn bythynod cefn gwlad. Ond pwy a wyr, efallai nid parco yn y lay-bys y byddant mas o law, ond yn blocio'r ffordd fawr yn gyfan gwbl. Wrth gwrs, mae hawl gar unrhyw un ar hyn o bryd brynu tŷ yn Sir Benfro. Ac mae hawl gan unrhyw un i ddilyn ei grefydd ei hun yma yn y sir. Ond yr hyn a welwn yma yn Sir Benfro yw'r eglwys Gristnogol yn colli tir, a dylanwadau eraill fel paganiaeth, adeneiddiaeth, humanism a'r gynnydd yn dod i lenwi'r vacuum ysbrydol. Dyna pam mae'n hanfodol ein bod ni fel Cristnogion yn effro, o'n gard, yn gofalu am ein cartre, ac i fi, Sir Benfro. Beth mae hyn yn ei olygu yn ymarferol? Cymryd pob cyfle i roi clod, anrhydedd a gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist a'i ddyrchafu ef ym mhob man, ym mhob sefyllfa. Dyma anogaeth Pedr i'w ddarllenwyr. Addolwch ar arglwydd a'ch holl galon, a'i gydnabod ef yn arglwydd ar eich bywydau. Byddwch barod bob amser i roi ateb o'i bwy bynnag sy'n gofyn i chi esbonio beth yw'r gobaith sydd gynnwch. Ond byddwch yn garedig wrth wneud hynny, a dangos y parch y fyddai Duw am i chi ei ddangos atyn nhw. Yn olaf, soniodd Waldo yn ei gerdd am wlatgarwyr fo'n barod i fynd ar y ffôn. Wedd ddim yn bell o fferm Pantacabal i Ficerdy Castell Henry, Canllath falle. Wedd ddim yn anodd chwaith ar y ficer i godi'r ffôn, i gysylltu ar awdurdodau am yr ysbiwr heb ei identity card. Yn ceisio osgoi'r home guard ac yn siarad Cymraeg gydag acen Berlin. Ond hawsach fydd yw i ni fynd at ein Duw mewn gweddi i gyflwyno i'w sylw ein pryderon ni am ein gwlad, am ein sir, am Sir Benfro, ac am y pla sy'n rodio'r sir. Pan fyddai'n gwneud i stopio glawio, neu'n galw locustiaid i ddifar cnyd ar tir, neu'n taro fy mobl gyda haint, os bydd fy mobl, fy mobl i yn cyfaddef ei bai, gweddio arnau, am ceisio i a stopio gwneud pethau drwg, yna byddai'n gwrando o'r nefoedd, byddai'n maddau ei pechod ac yn iachau ei gwlad. Cariwn y rai di Cristnogol arnom bob amser, ein cariad at ein gilydd. Gwarchodwn y sir wrth ddyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist, a gawn ar y ffôn yn gyson at ein tad nefol mewn gweddi, ac erfyn arno i ymddiffyn ein sir ac i ymestyn ei deyrnas. Gweddiwn. O arglwydd ein Duw, lliw ein gweddi dros ein gwlad, lliw ein gweddi dros Sir Benfro yn arbennig arglwydd. Byw had y waith yn ein plith os gweld i fod yn dda, a helpa ni fod yn dystion da i ti, yn dangos ai di yn ein cariad tuag at eraill. Gwna ni o arglwyddew yn barod i ymddiffyn ein tir, i sefyll dros y gwir, a cyflwyno'n ein hunain arglwydd yn arbennig i ti. Byw had y waith o fewn ein sir, ar ddeliad mawr o ar y gwir.
mewn grym y bôr efengu lawn, iachawdwriaeth llawer iawn. Amen. Dros Gymru'n gwlad o dad, dyrchafwn gry. Y wyn llanwen a'r oed i'n gofal ni. Gwlad gwrddlesni ffrwythlon, gwlad y gan a swyn a corau meibion. Gwlad y llwch a'r pallau, gwlad o gymunedau, gwlad y diwylliant naddwyd am byth gan hanes Bryn Calfaria, lle talwyd cyflog pechod yn llawn gan berffaith Cariad. Gwlad y edifeiroch torfol, gwlad osgwr plygu glin. Gwlad y pub a pulpid a'r pwll, y blwyddio canu mawl ag holl angerdd yr ysgyfaint. Yn hon hen ladau tadau, safon eto am cyndeidiau, ar hyd y cenedlaethau, anseiliau eto ddwfn yng Nghrist, yng Ngwraig a'r oesoedd. Yn hen ladau tadau, gwlad y llwch a'r pallau, gwlad o gymunedau. Yn y wlad sy'n llawn unigroedd, boed i'th eglwys roi a gosroedd. Chwala'r holl raniadau am undod boed ein gweddiau. Tra'n siarad yn ddiwygiad a chodi'n
fy ngalon i. Amen. A braf clywed dau o'r idaman ymhlith y cantorion yn cloi yn gwasanaeth ni heno, sef Dai Woolridge a Cath Woolridge yn canu dros Gymru'n gwlad. Mwyn dy fab, a'n prynodd iddo'i hun o crea hi yn Gymru ar dylun. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.